sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun ódode areggwá news, zibá bidecór babote Iran, Amerika, Israilor dormiyanit lorai ókkol soledde inor babote. Aijja 3 tarík Epril 2026. Foila sátor din Iranor militaryr chief or torfóttun uggwá mocora military ókkol commander zin asé, in loi goijjé ar order ókkol fas goijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá niki commander in chief Iranor asé, ibár torfóttun hoódde Amerikar zibá president asé, ite elan gorédde meçittún hámla ókkol Kuwaitor meçiré estemal goríyore aibár endilla kucíc gorér, ar boóut dhilla zaga ókkolottún hámla goríbolla kucíc goríbo, yiánolla tuáñrattún nitti úñciyar táa foribó, ar ossú zodi ducmone meçittún hámla ókkol gorédde óite gile uggwá dá manúic ziyañta wafes zai no fare fán beggílinoré hótom gorí félo, eén hoiyóre endilla din navy baade air force or zedún zimmadar ókkol asé, itaráre order diyé de yiánor yó dahá giyé. Ar híbar torfóttun hoódde ziín niki army asé, iín beggílin toiyar ói zagói, ducmonor loi mukabela goríbolla zaga iínot góille dóite gile. Ar híbar torfóttun hoódde hár ekkán zagaré tará lora sora ar hámla gora, aza zedún asé iín beggílinoré observe goró, monitor goró, baade hítara muntu dekó dóite gile mukabela goró, hótom goró. Ar Iranor torfóttun honó tommare ducmonoré endilla ekkán sába de eri zade héndilla gorí rakí no faribó. Ar hár ekzonottún securityr hefazot gora foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ze niki Donald Trump asé, itar torfóttun hoiyé de, Iran hoóde híanoré duniyar mefottún añzai felaiyum, bák bák gorí felaiyum, endilla hoiyé de yián añáráre ekkán dóñk diyé de hísafe yián ommare añáráttun zitibolla buliyóre lagatar mukabela e ducmon iín loi gora foribó, eén hoiyóre yó elan goijjé. Ar fúañti fúañti tuáñra zedún niki jan kurban gorédde, ar zedúne niki decólla jan dibolla toiyar óiye de, iínoró cúkuriya goijjé, yián ommare Allaye tuáñráre jazaye háir dibó, endilla hoiyóre yó hoiyé. Baade fúañti fúañti Amerikar president Donald Trump ottún hoiyé de, Iranor air force, navy ar zedún niki átiyaror saman ókkol bana de, missile launcher ókkol zedún asé, iín saf goríyore borbad diyé, tará théng lula gorí felaiyé, endilla hoiyóre hoódde ítara híinot, zibá niki IRGC torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Ibrahim Zulfekari hoóde ibár torfóttun hoódde, ziín niki ducmon asé, itarár intelligence e añárár power odda, añárár ziín niki cisbis ókkol asé, iínoré saf sutura gorí no zane de endilla dahá zar. Kiyólla hoilé endilla ziín Amerika Israilor hámlar zoriya Iranor strategic missile production center ókkol borbad giyói héen hoódde yián. Baade lamba zade héndilla missile ókkol, pinpoint drone ókkol, baade modern air defense system ókkol, baade electronic warfare system, baade special zedún niki cisbis ókkol asé, iínoré tará aijjó súiyodda no fare. Ar hítara zodi héndilla monot goródde óite gile, tará hás goríyore dhoora de héndilla hóabor mare asé, yáto tará zalor mare fori giyé goi, eén hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki héndilla tarár torfóttun hótom goijjé, hámla goijjé, iín Iranolla héngorí zoruri center ókkol no. Ziín niki hámla goríbo de híin bicí luwaiya, ar ítara híinoré honó tommare loto no faibó, ar tuwaiyó no faibó. Iínor juab añára tará hámla goijjé de iínor sáñzare lagatar di tákiyum, zetodin foijjonto ziti no fari ar taráre añçúr mare aní no fari ar taráre wafes endilla hámoká gorí zaiyum, taráttun ekkán option táibo, tará surrender gorón baade ar honó rasta nái, eén hoiyóre hoódde dahá za. Ehá Amerikar hamlar zoriya Iranoré endilla nuksani óiye de héçe 33,000 foijjonto residential building ókkol hás goríyoré nuksani óiye de héçe. Ziín Iranor Sibon Tayaye council asé, baade municipality ziín niki asé, itarár torfóttun ódode building híin ammar 33,000 foijjonto ehón hón goríyoré nal gorér eén hoiyóre óiye, ar ziín publicor górbari ókkol nuksani óiye, iín hókumotor torfóttun diyoré hón gorér, kessúr kirkiri báñgi giyé goi, kessúr doroza báñgi giyé goi, kessúr endilla sal báñgi giyé goi, endilla ziín niki nuksani óiye, iínoré lagatar gorér, ar kessú endilla hókumote no fare de ítara, tará nizor góror girós ziín asé, itaráre thiañ diyoré tará nize baze hón gorá bái, kessú kessú endilla wafes nizor górot mare giyé goi, ar kessú kessú no zaiyoré endilla egana guccíre táker, ar kessú endilla oinno thoónor mare zaiyoré táker, eén hoiyóre óiye, endilla nuksani óiye de héçe 4,000 foijjonto buildingoré añárar torfóttun wafes hón goijjá óiye, eén hoiyóre hoór. Baade endilla kula hale saádde óite gile 1869 foijjonto familyr ziín cisbis ókkol nuksani óiye, iínoré añára hókumotor torfóttun modot goijjí. Baade 1245 family ziínot 4200 foijjonto manúic asé, ziín hás goríyoré modot faiyé, ar 23án foijjonto residential facility ziín asé, iínoré añárar torfóttun ódode wafes hón gorí félaiyé, eén hoiyóre hoódde dahá zar. Ar endilla IRC torfóttun elan goijjé de híba mutabek 1,15,000 foijjonto publicor building ókkol nuksani óiye dectí ammare fañs hátta larait. Baade héçe bútottun 1,15,193 foijjonto publicor unit, héçe bútore 91,498wán gór, 22,580án foijjonto commercial facility códorir duandara ziín office ókkol héndilla nuksani óiye, ziín kessú eddók nuksani óiye, kessú furafuri báñgi gorí giyé goi, iínoré arekbar gorá forer, eén hoiyóre hoiyé. Ar héçe bútore school 736án foijjonto, ar daktarhána, health care facility, baade ziín niki medical center ókkol asé, endilla 300 foijjonto hamlar mare foijjé, eén hoiyóre hoódde dahá. Ehá, e hamla larái iínor mare hodún hodún nuksani óiye héen hoódde óite gile, moijjé hodún héen hoódde óite gile, aijjar report mutabek saádde óite gile, Iranor mare Amerikar dá Israilor hamlar zoriya endilla 1937 zon foijjonto manúic mori giyé goi laráir cúru lotiyóre. Héçe bútore 24,800 foijjonto zohóm óiye, ziínoré dabai ocúd gorér, ar héçe bútore 4,000 beçiyain, 1611 zon gura fuain, endilla hoiyóre hoór. Baade endilla aijja Iranor torfóttun hamla goijjé de héçe Israilor mare beca beci nuksani óiye, ziín dhoóñr hamla goijjé de héçe aijjar héndilla nuksani honó ekbaró óiye de nái buli hoiyóre yó héndilla Yurófor midiya ókkolor mare lekédde dahá zar. Héndilla toó Israilor midiya, Israilor militarir torfóttun elan gorédde 24 zon Israili moijjé, baade 6239 zon zohóm óiye, héndilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá Bahrainor mare tin zon moijjé ar 10 zon foijjonto héndilla zohóm óiye, Irakor mare 108 zon foijjonto moijjé ar beca beci zohóm óiye, 108 zon moijjé de hín, ziín niki TMF or mujahed asé, ítara moijjé Amerikar dá Israilor hamlar zoriya. Kuwaitor mare háñt zon moijjé, baade Lebanonor mare 1318 zon ehón mori giyé goi, 3935 zon foijjonto zohóm óiye, ar 1.5 lak hañsé hañsé gór sára bari sára ói giyé goi. sorry, 10 lak, 13 lak foijjonto gór sára bari sára ói giyé goi. Baade Umonor mazé tin zon moijjé, 15 zon zohóm óiye hoór, baade Dubair mazé 12 zon moijjé, 190 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá niki endilla Iranor torfóttun ar Irane link goijjá endilla uggúa ek hack goré dé hacker ókkol, zibáre endilla duniyat yá ammare nam diyé dé, Folostinor uore Israile hámla gorónor zoriya zedún hacker technical team ókkol beca diya duniyar mazé asé, itará ze mujahed ókkol asé, itaráre support goré buli hoiyóre tarár nam diyé dé Handala hacktivist buli hoi nam diyé, itarár torfóttun endilla aijja ekkán statement niyalaiyé dé héçe, ze niki Israilor air defense network asé dé, inore hack gorí felaiyé hoódde yíanor yó endilla tarár elannamar mazé leikké, ar statement híyanor mazé hoódde añára kamiyabir sáte PSK Wind technology ziín niki asé, inore hack gorí faijjí, ar tarár zedún niki sensitive information ókkol asé, iín beggúninore delete gorí felaiyí, en hoiyóre yó elan goijjé. PSK Wind technology hoóde iín Israilor military lla buliyóre dañrar añddi hísafe, dañrar hóla hísafe gona za, ziín command the control center ar ziín facility ókkolore endilla bicí noromor sáte tarár dormiyanir mazé taalukat ókkol goré. Ehá cyber attack ibáye beca bicí zedún usol tokkar luwaiya information ókkol Israilor military asé, critical command ókkol, control center ókkol, baade tarár communication center zedún niki asé, inor saf sutura goríyore document ziín asé, inore ehón tuáñra publicly sai faribá, hás goríyore zedún niki mujahed ókkol asé, itarár hañsé foóñsai diya giyé, en hoiyóre yó leikké. Ehá aró hoódde tuáñra Israile ki loiyóre endilla celebrate goródde, tuáñra kamiyab óiyo buli hoiyóre, ehón tuáñra din yíanore honó ottót mazé forai no faribá, honó ekkán tuáñrar command the defense system safe no tákibo, baade añárar powerful strike ziín niki asé, iín hámaka tuáñra mozbutir sáte zohóm háiba, en hoiyóre yó hoiyé, ar hítarar message or mazé lekédde, e attack ibá endilla Israilor ziín niki malumat ókkol endilla nozoriya ókkol security stress asé dé, inore tuáñrare saf goríyore tíya gorá felaibó, ar tuáñrar system ham no goríbo, ar endilla ziín niki tuáñra bicí compliance mozbut standard military hoódde iín cyber capability ziín niki asé, iín loiyóre tuáñrare beca bicí komzur banai felaibó, en hoiyóre yó hoiyé. Ar Israilor cyber security infrastructure zedún niki asé, inore endilla yar 2 bosór age lótiyóre beca bicí itarar torfóttun hámla ókkol gorér, ar beca bicí decór secret information ókkol duniyar muúntu bair gorér. Baade endilla yar 2 din age yó Israilor ziín niki Rafael hoóde átiyar, air defense system banade, baade Iron Dome banade, endilla zibá company asé, ibáre hack gorí felaiyé, baade Apple Tech zibá niki asé company, dhoóñr dhoóñr company duniyar mazé ek nombor uore, inore yó hack goijjé, Silver Shadow hoóde ibáre yó hack goríyore hínor confidential data zedún niki asé, inore tará hásil goijjé, en hoiyóre yó endilla tarár elannamar mazé lekédde yíanore yó dahá za. Ehá, ziín Amerika asé, itarár hotábattára saádde óite gile tará hoódde añára kamiyab óiyi, Israile hoódde añára yó kamiyab óiyi, kintu ezzonó kamiyab ódde nái, duniyat yá ammar ódde nuksani ókkol ór, ar tará ziín misá hotá ókkol hoór, inore duniyaye ótfar. Ar ehón Arob decót zedún niki Christian ókkol baade Yurop dec ókkolor dormiyani mazé e Donald Trumpor larái ibár zoriya tará beggúninore ehón ettefakot ainné, ar musolman ókkolore ettefakot ainné. Donald Trump zibá niki asé, itará hás gorí óre hóraf de híyan, tará endilla misá hotá beca beci hoó de híyan, sáf goríyoré dahá zar. Ar endilla ziín niki kafer ókkol asé, hás goríyoré ziín niki Epstein failor zimmadar ókkol asé, ítarar ziín gura fuain ókkolóre endilla gura gura maiyafuaindóre rep goijjé dé, bolazuri goijjé dé, ar híinoré abar rañdíyoré fízat di, telot diyoré maiyafuain híin háiye dé tim ítararé hámoká sóbok duniyattún cíka foribó buli hoiyóre hoódde yíanor yó zana za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé mozaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.